Bueno, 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 bueno. Bueno, bueno. Vamos a ver qué pasa aquí hoy. Vaya tela. Vaya, vaya, vaya. Sigurd, mata a esta sucia pesca. Guardad las armas. Gidrich será juzgado por... Tú eres quien nos ha traicionado y... Cierra el pico. Lo estoy pasando ¿Nos yo. quieres vender? No hay necesidad de derramar sangre. Todos queremos que haya paz en Oxford. Vamos a ser pacíficos. Podemos llegar... Maldita pagana. Eres una danesa nauseabunda. Lidwin, piensa bien tus próximas palabras. Tienes ante ti al futuro amo y señor de toda Inglaterra, Sigurd, del voraz clan del Cuervo. Suelta las armas, libera a mi amigo y besa mis distinguidos pies. No tendrás una segunda... Sigurd, te has vuelto y tú vas a besar Bueno, a mi esto es que me harta un esta poco. escoria. Los monólogos Acabad estos. con ellos. Despeñad Vamos, los que vivos. nos van a hacer polvo. Gidrich, ¿Qué te han hecho? ¿se puede saber en qué lío te has metido? Vale, no me dejan entrar, ¿no? Vale. ¡En formación aquí! ¡Puedo luchar! ¡Todos se ¡Jabalina! ¡Allá va! ¡Atacar! Vale, se ha caído. ¡Acabaré contigo! Que así sea. ¡Por los lados! ¡Se vendrán bien! ¡Estúpido! Vamos a quitarnos los grandes. Porque esto es que... ¡No debemos bajar la guardia! Se ha caído. Ese también. ¡Uy! Se ha puesto la cosa... Se ha puesto la cosa fea, ¿eh? ¿Yo qué quiero hacer? ¡La arpía se ha escapado! Se han escapado. Tenías que haberme soltado. Gidrich, esta es Sigurd, mi hermana de armas. Encantado. Fijaros que yo ¿Ese era tu plan, le Sigurd? quito voz y la Play, ni ventilador ni nada, ¿eh? La voz quitada y la Play sin hacer ruido, ¿eh? Os lo puedo asegurar. ¿Que haya tenido yo suerte con la unidad? Sí. Fijaros que no hace ruido. Gidrich, Bueno, vuelvo al juego, liberaremos vuelvo. a tus amigos. ¿Y qué hay de Fulke? Nos prometiste De que momento- nos veríamos con ella. Sí, os lo prometí, pero no logro entender por qué queréis hablar. ¿Dónde está? El Fenhold lo sabrá. Claro, Fulke vive ahí. en sus dominios. Pero Tengo si yo no esto aquí. detenéis el juicio, Holt morirá junto a los demás. Así. Dinos dónde tenemos que ir. Sus vidas dependen de lo rápido que hables. Al suroeste, a Ahí. mitad del camino hacia Oxford, en la guarnición de Lee. Basim, Eivor, a los caballos. Vamos que nos vamos a la guarnición. Voy a mirar a ver si hay aquí algo más productivo. Otra vez juntos, Eivor, con armas en mano y un corazón ardiente. ¿Quién es esa tal Fulke que ha dicho Basim? Una aliada, Eivor. Una aliada muy importante. Una devota que anuncia profecías y tiene conocimientos secretos. Esa no es la clase de alianza que buscamos, Sigurd. Por aquí. Es incluso mejor. Ni te imaginas los hallazgos que nos esperan. Hablas de manera extraña, hermano. Porque me siento vivo, Eivor. Voy a llamar al El caballo. fuego de la batalla me da vida. Venga, que nos vamos. Viejos tiempos, ¿verdad? Sí, Sigurd. Vámonos. Como en los viejos tiempos. ¿Recuerdas la primera vez Vámonos que volando, matamos a un David. ciervo de 10 asnas pasado el camino del norte? Lo abatimos juntos lanzando flechas que parecían largas.
Venga, que nos vamos. ¡Que nos vamos! ¿Y aquí dónde voy? ¿Por aquí? Venga, pues por aquí. Fijaros que la Play nada, ni se pixela, ni se bloquea, ni hay nada raro. No hay exactamente nada. Fijaros, velocidad. Velocidad. Nada. El juego va de lujo. Venga. Bueno, vamos ya a ver si podemos coger a la chala esa. Y la matamos, ¿no? Madre mía, yo creo que... Uf. Me estoy yendo del sitio, ¿eh? Me estoy yendo. Imagino que daremos la vuelta ahora, ¿no? O me meto por aquí. Me voy a meter por aquí. Voy a meterme por aquí mejor. ¡Uy, uy, uy! Que los caballos... Pobrecillos. Está cansado. Oh. El caballo está cansadísimo ya, ¿eh? Fijaros. Madre mía. Es por aquí, parece. Dios, no, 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 no. No. Es por aquí. Es aquí. Ah, es aquí. Aquí está. Bueno, vamos a llamar... Sobrevuela estas tierras, amiga mía. Es ahí. Es... Sí. Aquí o aquí. Sí. Aquí es. Vale. Pues nada. Bien. Vamos a buscarlo. Y nada. Pues aquí lo dejamos. Y si os interesa y os gusta, pues decidme qué os ha parecido la jugada. La Play no está haciendo ruido en ningún momento y ya está. Y de verdad os digo que por lo menos a mí Este lugar está muy vigilado. no me está pasando. No me está pasando nada. Un saludo y como siempre muchas gracias por ver mis vídeos, de verdad. Os lo agradezco. Un abrazo y un saludo.